isugay mo? Isugay mo? Ika, isug de? Oh, astig ka? Isug ka? Oh, kaya isug bus. Ang ika, isug de? Mawala ka na plastic ko. Uy, tol! Oh, tol, ito problema ni mo, tol. Tol, natay birahan ka ron, tol. Isog kay tol. Ah, tara na. Tol, wala man, tol. Tol, dito, tol. Porting isuga, tol. Ah, tara. Tol, wala lagi, tol. Darira to, tol. Meanwhile. Isuga ni. Tara, tol, ay. Ayan, kita ka yung lakay. Hey, isuga mo? Tahon ka ni tol. Fred! Oh, saman. Fred, nga naman mong mata. Nagtama ka. Bagay, naagan sila. Pero, nag-una ko. Nako. Nagkakaya! What's up, mga kids? Natin may bago nga channel nga Toledo ni Bay. Shout out din ko ni Marisa Tulen. Shout out sa ko ni Papa Milcher Tulen. At ko ni Mami Ayen. Shout out din ko ni Sheila. Aliga nga og Janjan, aliga nga og Crispy kabalo na og Kimbe kabalo na. So, diri na lang